Mira cómo... Ay, no se llega a ver Nendo, pero... No sé, no te... Bueno, ya se ve Nando, está por ahí. Ve por más ramas allá que Vamos, vente. Pánico. Perdón si no ve nada. Uy, casi me tropiezo. Aviéntasela desde lejos. Se ve, mira cómo se ve el fuego en la cámara. Oh, se ve como azul. Nando, mira Se ve morado el fuego. Sí, se ve el morado, fuego el morado. Morado el fuego. No lo hagan extendido, allí la pasen de ese botoncito. ¿Vamos a agarrar de esta? Oh, ¿O no? vamos a ver. Ay, ¿Vas acá para acá? acá está. Ay. Sí, yo empiezo a oler a marihuana. Ya empezó a oler a No, sí, no huele a marihuana, perdón. No huele. No. Ya sí, porque si no se... ¿Para qué cariño se van hasta allá afuera? Aquí puedes tener la fogata y estar sentadito. ¿Y tú vas? ¿Sabes lo que nos faltó? Los bombones. Ándale. Para que la le vaya arrancando. Se va a hacer el fuego más grande. No manches. ¡Oh! ¡Aléjate de ahí! ¡Ay, chavarra! Acá, ¡Ey, quiero! Dame esa vara. Entonces yo la voy a ocupar. Entonces mete por la madera. Ahí está la vara. Ahí está Nando. Por allá está mi abuelo. Allá más bien. La fogata. ¿Dónde está? Allá está. No, está por Allá. allá. Está allá. Allá. No, pero no se llega a ver. Está muy oscuro. No, neta sí. Mira. No, solo se llega a ver hasta allá. Porque no alcanza. Ahí, mira, ahí está mi abuelo. Mira, ya. Y se ve como... ¡No manches! Una de humo. Sí, bola. De humo gigante. Humo. Miren, si no se alcanza a ver, ahí hay humo. Creo que sí se alcanza a ver. Sí se ve. Muy poco, pero se ve. Está alrededor del fuego. Ajá. Es como si fuera, ¿cómo decirles? Parte del fuego. Parece un volcán así. Tampoco. Un super volcán. Imagínense que echara... Bueno, es que ya hay muchas ramas secas. Miren, todas esas ramas, ahí. Imagínate. Sin pánico. Ahorita jugamos el de tortura. Ya se No, está porque acabando. necesito internet. ¿A poco sí? Nando, Nando, ya se está apagando. No, creo que no me veo, ¿verdad? Casi no se ve más por el fuego. Te ves medio oscuro por el fuego. Me veo medio oscuro porque soy negro. Concha tu madre, ya está empezando a quemar. Uy, Acá ya no quema. Hasta acá. el fuego se ve muy raro en la cámara. Bueno, voy a cortar. Voy a cortar mientras pasa algo interesante. No manches, está el fuego así. Bueno, ya lo... no manches! ¡No manches! ¡Ay! No le echen tanto. Y mi abuela todavía va a echar ropa. ¡Uy! Ahora sí se ve mucho por el fuego. Ahora sí me veo por el fuego. Mira, por aquí están cayendo bolitas de fuego. Están cayendo como ceniza. Poco a poquito, viejito, porque si no me vas a echar hasta allá a correr. Es que echó mucho. Ya se está calmando el fuego. Mira, ya estaban echaron No, zapatos. mira eso, porque si no me vas a correr de aquí. Bolsas. Ahí echaron bolsas. Mira ese zapato. A de ahí ver, que se está quemando. voy a grabar de cerca. Ahí hay un zapato. Mira, esto saca humo cuando lo sacan. Pero es lo que le digo, que poco a poquito. Me echó humo en los ojos. No, mucho cuidado, ¿eh? Miren, se está apagando un poco el fuego, pero por ahí echaron una chamarra.
tiran todo. No creo que grabe mucho porque Ay, harto humo. tengo poca memoria. Pero poco al paso. Está echando mucho humo. ¡No! Se apagó el fuego. No, eso no. Eso no. Se apagó el fuego y se vuelve a prender. ¿Vas echando la flor? Esa no. Bueno, ahorita voy a grabar cuando pase algo interesante. Este zapato era de mi Ya tía está el humo, Silvia. Ahí está un zapato. Ahí está un zapato y está todo deforme. Oh, no se alcanza. Ah, miren, ese es un zapato. Eso. Era un zapato. Era. Ya no. Lo que no se sabe es que hace un montón de humo. Sí. Vamos a quedar todos humeados. Mi madre que está ahí, mi hermano que está ahí, mi abuelo que está ahí, mi primo que está ahí, no sé. Y mi abuela está por Ahí. allá. No, por allá. Con cuidado, viejo. Miren, ahí hay un libro. Se nota a ver. Se llega a ver. Sí se ve. ¡Ay! Se incendió el libro. ¡Oh! Está chino, se ve el libro deshaciéndose. Mira cómo se Ahorita dobla. voy a grabar Mira más. cómo se... Ya se está apagando el fuego. Le van a echar un zapato que era de mi primo. A ver. Miren, ese zapato era de mi tía. ¿Cuándo era chiquita? Sepa por qué. Ah, no. Era de mi sobrina. Sobrina, sí, ni tiene sobrina. La hija de Abigail. Así sí. O eso creo. Mira este. No, vaya que era ese zapato. Ahí está un zapato. ¿Cuál? Aquí. Oh, sí es cierto. Ahí hay un zapato. ¿Dónde? Ah, sí. Ahí hay un zapato. Ahí hay dos zapatos. A ver. En la cámara. Ay, cierto, tú. Ahí hay uno del Día de Muertos. ¿Dónde? Voy a quitar el zoom. Ahí. Ahí. Ay, ay, ay. ¡Échenos fuego! ¡Que se incendie la casa! Es como si se eche el amarillo. Quiero aclarar que esto es en Puebla. Estamos grabando cosas de Puebla. Mamá, pero no anda grabando para YouTube. Es cierto, estoy grabando para ahorita que lo veamos. ¡Ah! El zapato ya se volteó. Sí, es cierto. Ahí está. Y todavía sigue en llamas. Ya hasta se está corriendo el fuego. Ahí echaron otro tenis. Ah, no. Ahí arriba de ese zapato. Echaron otra rama. Lo malo es que nos vamos a tener que... Bueno, nos vamos a estar húmedos. Ah, se está usando el fuego. Mira, se ve muy raro el fuego en la cámara. No le hagas así. Uy, uy, Porque uy. salen las bracitas y... si no Ah, alcanzas, esos eran te los... prenden. Eso era lo que estaba...